Хуссар Ирыстоны нырыккон историйы бирӕ зӕрдылдарӕн бонтӕ ис. Уыдон сӕхирдыгонау бандӕвтой нӕ республикӕйы сырӕзтыл. Ахӕм зӕрдылдарӕн бонтӕм хауы 14 февраль дӕр. Уӕд сырӕзт милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд. Хӕст куы вӕййын байдауы, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, криминал элементтӕ дӕр сӕхи фӕтыхджындӕр кӕнын байдауынц. Кӕд знагы ныхмӕ, тагу знагы ныхмӕ хӕцыдысты, уӕд мидӕгӕй дӕр фыдмитӕ кодтой. Мӕ Гӕззаты Вадим уӕд ГУВД-йы куыста мӕ йӕ сӕрмӕ уый нӕ бахаста, уымӕ. Кӕд тагун знагӕй ныхмӕ нӕ бон фӕлӕууын, уый уӕд мидӕгӕй куыд хъуамӕ фесӕфӕм? Йӕ хъуыды уыдис афтӕ, цӕмӕй мобильный отряд сараза. Ахӕм хъуыдымӕ ссыдис мӕ ӕртымбыл кодта. Иу хъуыдыйыл чи уыдис, ӕмӕ ахӕм лӕппуты мӕ сын ӕй бамбарын кодта, мӕ стӕй ацыдысты Дубови Рушамӕ. Сӕрӕй фыццагыдӕр уый тыххӕй, цӕмӕй хӕсӕнгарз райсой, уӕддӕр зыдтагон знаг бырста. Мӕ фыддӕр уал уый тыххӕй цыдысты. Мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд нысаниуӕджы милицийы къорд ӕппӕт дӕр аразы, цӕмӕй хъахъхъӕд цӕуа йӕ райгуырӕн зӕхх куыд ӕддагон, афтӕ мидӕггагон знагӕй дӕр. Сообщение исты куы рбацӕуӕд дежурную часть, через ответственного. Мӕй дӕр сообщение хуызӕн у ӕмӕ гӕсгӕ. МВД-мӕ дӕр фӕдзурӕм, КВД-мӕ дӕр фӕдзурӕм, там тактико-специальные учения, огневой подготовка дӕр вӕййы, стрельботӕ, заложник террорист. Цӕмӕй ӕддагон знагы ныхмӕ дӕр лӕууай мӕ мидӕгӕй дӕр дӕхи адӕмы ӕхсӕн фыдгӕнджытимӕ тох кӕнай, уымӕн стырдӕр лӕгдзинад хъӕуы, уымӕн фылдӕр двойной лӕгдзинад хъӕуы. Мӕ Вадим сарӕзта. Мӕ махӕн дӕр уымӕ гӕсгӕ ныфс бауагъта. Мӕ мах дӕр йӕ ӕвзонг лӕппутӕ ӕвгӕ бамбӕрстам, раст фӕндагыл кӕй лӕууы. Йӕ зынджы хай уыди, фӕлӕ нӕм гыццыл горӕт исты куы ссыди, йӕ дӕлӕ-дӕлӕ хлебокомбинат единственный ӕссондӕм дӕр кӕрзын афтӕмӕй батыдтой къултӕ. Бабырыдыстимӕ кӕрзын кодтой адӕм абушнӕсты. Мӕ хӕрдыг хӕмдӕр хъахъхъӕдтам, кстариккаг визуфтам еттам, демӕ минӕ куыстам, ачмӕ смӕстӕ, мачмӕ фӕкъ, иллӕри махсыдыстам визуфтам иуылдӕр. Ӕдӕ ӕхсӕвыгонд, ӕдӕ боныгонд, ӕдӕ даже уже фӕстаг мафтанӕмӕ даже мӕнӕ Знауыр район теттӕм дӕр иуылдӕр кӕдӕм нӕ бон уыди, уым дӕр иджыстӕриттӕ сыди, грабежтеттӕ. Мӕ уырдӕм дӕр махсыдыстам. Тоже афтӕ загътой Знауыры ӕрбатонын, Уырдӕм дӕр сыдыстам. Ӕдӕ дыууӕйы дыл ацыдыстам Бетерелмӕ. Цӕй тыххӕй цы уавӕрты арӕзт ӕрцыдис ацы къорд, уый махӕй алчидӕр зоны. 1995 азы тугдзых бирӕгътӕ Хуссар Ирыстонмӕ куы бырстой, уӕд сӕ райгуырӕн зӕхх бахъахъхъӕныны тыххӕй фӕстӕ ничи фӕлӕууыд. Растдӕр уыцы уӕззау дуджы арӕзт ӕрцыд Гӕззаты Вадимы сӕргълӕудӕй милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд. Футхалдам ссыдыстӕм, ардыги байдта стӕй службӕ хам хам сбирӕ стӕм ашы бынаты мидӕг. Еренджы мӕнӕн ис лӕснасӕг, мӕн ашан уыди ашы бынаты стъаловы, дӕлӕ уыдысты нӕ къазарматӕгон, ну къазарматӕ пионерский лагерь уыди, мӕ афтӕ баззадысты, стӕй мах нӕхицӕн баджӕхтӕ кодтам. 92 годы вала вертолетный площадка гунч афтӕ сарӕзтой. Мӕ хӕрдӕм стахтой вертолет, мӕ хӕрдӕги ардӕм ис афтӕ сластой. Мӕнӕ уӕртӕ дӕр бадти Мӕ сӕрдӕги шӕфт ластой. Как раз стахтой шӕфт вӕрдтой ашыран. Мӕ йӕ гуырзиӕгтӕ байдтой миномет ӕхсын. Мӕ хам нишон нывахтой, нӕ пырхӕй кодтой, ӕлдӕр сӕ фылдӕр хаудысты ашыран, хам нӕ пырх кодтой. Даже ма вертолет куы нӕ стахтаид, уӕд ӕтӕккӕ судӕр сӕмбӕлди. Фӕлӕ ес тахтмӕ уир хауд уыди, мой вӕрстин дӕр. Мӕнӕ мӕнӕ баззади ма стӕр минуттӕ уый дӕр нӕ пырхӕй кодтой кой дӕр. Хам. Нӕм зног рӕссыдысты. Мӕ джи лӕппон фӕсӕфи дӕр Россон мӕгуыр фӕзиан зног лӕппу дӕр. Звудтӕ дӕр Россон сырӕзтысты, нӕм уӕд ма звудтӕ дӕр нӕ уыдысты. Стӕй адӕм ӕфсӕн куы байдыдтой, адӕм цъусгай-цъусгай. Бонӕн ӕддӕр ссыдис 10 лӕппуйӕ, 5, 6, 10 афтӕ. Мах хуызӕн дисциплина никӕмӕ уыди. Не лӕуджӕн, носӕуджынӕн, все загътой дын нӕ, ӕдзумджын, уымджын ныхас нал уыдис. Стӕй нӕ костяк, нӕ фылдӕр иуылдӕр уыдыстӕм ӕфсадӕй ссӕугӕ. Стӕй нӕм афтӕ ничи уыдис, нӕ сты, мӕнӕ мигӕнӕн мархонӕ ничи зоны. Уый дӕр нӕ уыдыстӕм бынтон профессионалтӕ, фӕлӕ алчидӕр автомат ӕхсын зыдта, йе мархойын зыдта. Вадим, ну, уыди куыд хистӕр зоныс, куыд хистӕримӕ, куыд нӕ хистӕр афтӕ уыдис. Команда кодта. Мах ӕхсӕн афтӕ нӕ уыди, уӕд хистӕр уымӕ скуыдзӕ афтӕ, фӕлӕ ныхасӕй. Фыццаг ӕртӕ взвод куы сырӕзтысты, уӕд чи уыди Хуыбылты Важа къухдариуӕгы бын, иннӕ Чыбырты Леша, ӕртыккаг та Нӕ, йӕхӕдӕг у. Мӕ кӕй фӕнды взводӕй дӕр, ну, махӕн уӕлдай нӕ уыди, исчи сӕфтӕр-иу куы фӕсивӕд-иу лӕгы зӕрдӕйы афтид кодта, как будто фӕлтау дам мӕхи урсынбӕл фӕлӕууыл нӕй. Цыбыр рӕстӕгмӕ ОМОН-ы скондмӕ бацыдысты фӕлтӕрд ӕмӕ ӕхсарджын хӕстонтӕ, кӕд сӕ ӕнӕмсӕр хӕсты удуӕлдай тох кодтой цыфыддӕр знагимӕ. Ацы тохты рӕстӕджы ОМОН-ы хӕстонтӕ равдыстой стыр хъӕбатырдзинад ӕмӕ патриотизм. Нӕ министр Коцты Валодя базырдта ӕмӕ нын афтӕ уырыссӕгтӕ сӕ посттӕ ныууагътой. Уыдон горӕты бахизӕнтӕ сӕхгӕнын хъавы. Уым систам нӕ группӕ ласыдысты нӕ адӕмы сырыстӕнтӕ. Ам ничал уыди, шлагбаум дӕр гом уыди, ну, цӕрдзӕн цъизбӕлӕджы нал уыди ам. Мобилӕй фӕстӕмӕ лӕудыстӕм ам. Минометтӕй дӕр нӕхстой, танкъайӕ дӕр, ну, алы личнӕгтӕ мигӕнӕны яхсӕнӕй дӕр ӕхсын байдыдтой. Ам лӕппутӕ алчидӕр сӕ бынӕтты слӕудысты, мӕнӕ носыран нӕ бытыр лӕуди. Ам нын бетонниттӕ уыдис огражденитӕ. Мӕ разӕй то противотанковый вещтӕ. Уӕлийӕ нын быдыры уыдис траншея мӕ акъоппытӕ. Къусхъамынджы лӕууыдис фыццаг сӕфтӕр уыд йӕ дыууадӕсӕй иумӕ Джабриты Геннадий. Ирдмӕ мӕ нылластой больницӕмӕ, фӕлӕ уым амардис. Гуыбаты дзурут ӕмӕ. Сихорыл, сихорыл. Уый та уыдис сихорты. Нӕ бытъер нын фехстой, нӕ бытъер дӕр сӕф кодтой. Нӕ бытъер рӕуихста. Бытъер куы ныппырх кодта, уыдыгей расӕххӕст кӕнӕн дӕр афтӕ, йӕ сӕр сымбӕлдзынӕн. Мах ӕнхъӕлдтам, нӕ уӕлӕты сӕр чиуылдӕр, фӕлӕ это спортсахат куы ссис, уӕд нӕ уӕлӕты ссыдысты. Окруженӕй бахаудтам афтӕ. Фылдӕр зиӕнттӕ дӕр зӕйты фӕрсыдтӕ, уый ацыдтӕ нӕ уыдысты. Уӕлмӕрды фӕстӕты Присӕй ссыдысты. Мӕнӕ нал уыдис, охизӕн дӕр нын нал уыдис. Уже талынг кӕнын куы байдыдта, уӕд цъусгай мӕнӕ едӕй телебашня кӕм, вишка кӕм уыдис, ӕвдыги бынмӕ еды ныххызтыстӕм, ед талынг ӕрирвӕзтыстӕм едмӕ. Бынмӕ хӕзӕрттӕм мамисон тулонимӕ. Ам нын не мбӕлттӕй дыууӕ баззадис, нӕ мӕрдтӕ дӕр ам баззадысты. Мӕ усы дыууӕ райсомырдӕм куы бон кодта, уӕд аирвӕзтысты, сӕ ед сын фехстой гуырдзиӕгтӕн сӕ поезд. Лофтам аирвӕзтысты, сӕфӕй Сиукъаты Таймураз сӕфтӕр фӕсис йӕ къах. Сабонты Викторы нын ӕхсгӕ дӕр ӕркодтой гуырдзиӕгтӕ, фӕфыдмитӕ йын кодтой тынг. Мӕ сӕ уый фӕстӕ сӕ бакодтам ивгӕ гуырдзиӕгтыл. Бацӕгӕнинаг тох дӕр нӕ разындзӕн, цыран ОМОН-ы хӕстонтӕ хайад нӕ истой. Бирӕтӕ дзы сӕ цард нывондӕн ӕрхастой Фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ сӕрибардзинады сӕрыл. Уыдон нӕмттӕ ирон адӕмы мысинӕгтӕ мӕ зӕрдӕты баззайдзысты куыд лӕджыхъӕд, хъӕбатырдзинад, ӕхсар мӕ патриотизмы эталон. Мы были вместе и в бою, и в огне, служили мы с честью нашей гордой земле, отдавали мы жизни, умирали в бою, но мы с доблестью вместе победили войну. Отдавали мы жизни, умирали в бою, но мы с доблестью вместе. Победили войну. Так поднимем бокал, за великий ОМОН. Пусть гордится из нас, каждый служащий в нем. Помним верных друзей, кто отдал свою жизнь, не жалея ни сил, умирая за честь. Помним тех, кто создал этот гордый ОМОН. Помним их имена, не забудем вовек. Зажигая свечу, Богу молимся мы за живых и за тех, кто остался в земле. Зажигая свечу, Богу молимся мы за живых и за тех, кто остался в земле. Так поднимем бокал за великий ОМОН. Пусть гордится из нас каждый служащий в нем. Помним верных друзей, кто отдал свою жизнь, не жалея ни сил, умирая за честь. Так поднимем бокал за великий ОМОН. Пусть гордится из нас каждый служащий в нем. Помним верных друзей, кто отдал свою жизнь, не жалея ни сил, умирая за честь. Так поднимем бокал за великий ОМОН. Пусть гордится из нас каждый служащий в нем. Помним верных друзей, кто отдал свою жизнь, не жалея ни сил, умирая за честь. Не жалея ни сил, умирая за честь. Не жалея ни сил, умирая за честь. 2004 азы дӕр та ирон адӕмы бахъуыд радон хатт райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕныны сӕр. Уыцы азы уӕззау уавӕртӕ та цӕхгӕр фӕивтой адӕмы сабыр цард, схӕццӕ та кодтой фӕсивӕды амондджын цард, сӕ фидӕны рӕсугъд бӕллицтӕ. 2004 годы рӕстӕг уыди тынг ӕвзӕр. Ӕнӕхъӕн куысты свободы рӕстӕг нӕ уыди, алчидӕр уыдысты казармийы положении. Ибон дӕр рӕстӕг нӕ уыди свободный. Казармийы тайнӕн уыдис мӕ костӕстӕ мӕнӕн визу джинин, хъавджин ёшар мӕ нӕжитӕ нӕ лоста мӕ кеттӕй нӕ лаудысты. Куджа боуры нын уыдис окобыта къохтау сӕрӕуд гибочиолы мохизо. Мӕ нымӕ удги покустам ушикус къохтами мӕ фӕистам пустита ёжедыстам улостирма. Ито валия ёла томполиты сӕрмӕ исуши къулдым мӕ чехы сӕрмӕ уыди мӕ къозгӕс кодтам нӕ иттӕй мигӕнӕт иттӕмӕ 700 километр уыди подюрты уыдам ушедыстам. Стей той фӕстӕмӕ фӕивтам ӕви нӕ улӕфтыстӕм афтӕ физически. Мӕ чехыл уже тынг дзырдтой, информацион нӕм ссыди, гуырдзиӕгтӕ миротворецты ноглекотой бандӕгътой мӕ ашы фӕндагыл хъуызыдысты подвидом миротворцев Чехмӕ. Мӕ ирон адӕмы хъыгдардтой. Мӕ махӕн уыди приказ, цӕмӕй ай еред, цӕмӕй валия фӕндаг алты хъуызыдысты нӕг фӕндагмӕ, цӕмӕй рых кӕнӕм. Стӕй гуырдзиӕгтӕ нӕм уже куы базыдтой, махӕн лӕудыстӕм ардӕм, подвидом миротворцев сӕ боевикты рарвыстой Вилисы. Национальный уыди миротворческий сила зохтацӕн уыди фӕлӕуды нӕ уыдысты буцъутимӕ уыдысты ме вонйодимӕ буцъутимӕ цниттӕ уыди къиттиттӕ мӕ вонйодимӕ коммӕ афтӕ куы зынимӕ мӕнӕ сӕгӕдӕр солдат у, фӕлӕ сын прикрытие уыди миротворческий удостоверениетӕ ӕрцыдысты уозик ӕрцыдимӕ сӕ размӕ рогӕфтӕ кодтой мигӕнтимӕ, афтӕ мӕ сӕ мигӕнтӕ ӕвӕрдтой, сӕ мигӕнтӕ цы байстам, афтӕ цӕ атыхтам мӕ цӕ уӕдмӕ удги разырдтой. Дӕлӕмӕ сӕ ӕркодтам, хистӕртӕ цыдысты, мӕ сӕ ӕркодтам, мӕ сӕ ӕрвыстам уыцы завод кодтой. Нӕ хӕс уыдис, ӕмӕ нӕ защищать кӕнӕм, нӕ зӕххытӕ мын байсой. 2010-ӕм азы ОМОН-ы кусджытӕ иннӕ лӕппуты мрӕнхъ лӕууыдысты Гуырдзыстоны лӕгхорты ныхмӕ гӕрзифтонгӕй. Мӕ та сӕ ацы хатт дӕр хӕсты карз уылӕн уӕззау цӕф ныккодта. Тъбеты рдыгӕй горӕты рбахизӕны фӕндагыл Ирыстоны хъахъхъӕнджытӕ ныхӕй-ныхмӕ сымбӕлдысты сӕ цыфыддӕр знагыл, бирӕтӕ дзы сӕ райгуырӕн зӕхх хъахъхъӕнгӕйӕ бабын сты. Тох кодтой гуырдзиаг агрессорты ныхмӕ, уымӕн ӕмӕ ӕмбӕрстой, Ирыстоны дарддӕры хъысмӕт се взонг ӕхсджытыл кӕй ис ӕвӕрд, уый. Сӕ царды нысан кӕй у райгуырӕн бӕстӕ сӕрибардзинад бахъахъхъӕнын, ахӕм фӕндаг равзӕрстой фӕндвидар ӕмӕ хъӕбатырдзинадӕй ӕххӕст лӕппутӕ. Седмой ӕхсӕвы иу дӕс райдыдта, афтӕмӕй. Мард ас фарсӕй таможенник лӕппутӕ цыдысты мӕ, дам, тъанкъатӕ схизынц. Сӕ тъанкъаты гуыз-гуыз, дам, ссыдис мӕ, дам, фӕсӕнч уыцырдӕм. Ӕз ме мбалӕн зӕгъын. Ӕз уыд дӕлӕмӕ куыстмӕ дзы, хистӕрӕн зӕгъмӕ дзы. Сӕхи сӕттӕ кӕнын, дзы тъанкъатӕ ссӕнч. Мӕ саламмӕ ус цыдӕртӕ цыд мӕ горӕты рдыги. Машинӕтӕ сӕнчмӕ сӕ зом урӕдтой. Мӕ сын ӕмбарын кодтой зын, тъанкъатӕ сӕнч гуырдзиӕгтӕ ӕрбатыдтой мӕ сын. Фӕстӕмӕ здӕхут мӕ сын, къусретӕ фӕстӕмӕ ссыд. Мӕ чидӕртӕ нӕ состӕддӕр ёсыдысты. Сӕхион кодтой. Стӕй фӕстӕмӕ сӕфтӕйттӕй цыдӕр сылгоймаг дӕр фӕсӕфи, шофер дӕр фӕсӕфи, афтӕ фӕстӕмӕ раздӕхтысты. Мӕ уже куыд цъӕх кодта, афтӕ бохуӕттӕ дӕр цыдысты дӕле. Уым рохосты стил дӕр озичо сӕр чохстонмӕ. Тъанкъаты куыдз уырдыги райдыдта сӕн. Мӕ хистӕр иу лӕппуимӕ Хъуылыхъынӕн уым гранатометимӕ лыгъдысты размӕ. Мах мӕ намысы позицитӕ ӕрцахстам уыдон размӕгонд алыгъдысты сӕ размӕ, дам, фӕмӕ, дам, фехсӕм танк. Цъус раздӕр бахуыссысты уӕле. Уалынмӕ гуыппытӕ фӕцыдис, уже ӕхст райдыдта. Танкъатӕ разындысты, уже нӕм мӕ ном лӕудтӕн. Танкъатӕ уже тынг ӕхстой ӕсырдӕм. Мӕ цуры Виллис лӕудис, Виллисы тъанкъа фехста, ныггуыпп ласта сразу цъыбыртты садаши. Йӕ волна ма хаста, ӕнзахаудтӕн. Ай ӕнгузазам куыдтӕн, уже тъанкъа тасыс, уже пехота хӕццӕ ис. Мӕ уже мӕнӕн сыстӕн нал ис, тынг ӕхстой, физически тынг ӕхстой, нал ис. Мӕ сахар иннӕ кӕрон ма бырдтӕн цыдӕр. Дӕгил тӕусырдӕм фесты, мох мӕнӕ ману уже фалӕрдыгон лӕппутӕ дӕр динемӕ Аудунимӕ та ма насырдыги фӕндаг асырдыги аззадыстӕм. Уже куы рыввахс сты, уӕд нын нал уыди фӕндагыл бахизӕнмӕ. Ну, насырдӕм. Садхуд кодта. Иу 25 уыдысты ӕнцӕн. Иутӕ нам лӕудысты, иннӕтӕ та дӕллаг, иу 200 метр дӕлдӕр лӕудысты. Мах уым фӕхицӕн стӕм, уже тынг куы хсуӕд фӕхицӕн стӕм, засырдӕм бабырдтам, иу горӕтырдӕм ахызтис. Мах самолет ӕхста прямо нӕ сӕрмӕ мӕ. Калдтон зӕн горӕты хсӕн, мах все уже чъребан нал ис, басыгътой ӕмӕ. Уыдон та оказывается цӕцӕн уырыссӕгтӕ уыдысты мӕ. Сытъанкъа хызти дун. Дыууӕ къона сахарна кодтой. Ӕвзонг лӕппуты фӕндыд, цӕмӕй сӕ уарзон Ирыстон дидин ӕфтауа, мӕ сӕ раттӕг адӕм та амондджынӕй кӕной сабыр цард сыгъдӕг арвы бын. Мӕ ппӕт дӕр арызтой, цӕмӕй знагӕн йӕ фӕндтӕ йӕ хъуыры фӕбадтаиккой, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны уынгтӕ ссӕрибар уыдаиккой нӕ хонгӕ уазджытӕй. Девятый число горӕты уыди уже Джахобсты уже ссыдис. Ӕмӕ ордӕм ӕрхаудтам конкретно Роцойы фехъуыстам 12 скъолайы дом нӕ хъӕуы ххуыс. Мӕ модон кӕд исти дом нӕ хъусы, уӕд модон мын баххуыс кӕнут. Мӕ дыууӕ КГБшник, дыууӕ пограничниктӕ и бывшие ОМОНовец уыдис семӕ. Ам КГБшниктӕй дӕр иу зонгӕ уыдис. Мах та уымонӕй мах уыдыстӕм, мӕ боиуыстӕм. Ма зын баххуыс кӕнӕм лӕппутӕ. Ӕрмӕст ма сӕ зын бафӕрсут сӕ позивной куыд у, зыниады рӕстӕджы иронау дӕр дам Чысбеханы цӕуди. Мадон мӕ сӕ КГБшник бафарстой, чи стут дӕ позивной, чи у кӕд ӕххуыс. Мадон дӕн суалдою, кӕд дам ирон дӕ, дам ӕфсымӕдон мын баххуыс кӕн. Мӕнӕ Героев ӕнгӕл ӕрхызтыстӕм, ам ворота бакодтам. Цеппӕйд уыдис мӕ дыууӕ хст фӕкодтам, йӕ цевйӕ звенотӕ наскодтам. Хъуамӕ мидӕмӕ бахызтаиккам, ыздардыгӕй уырдӕм ын чындӕр бахъуызӕн, уыдон пустырь уыд уӕды рӕстӕджы. Мӕ уыцы момент кӕсын, мӕ мӕ носы ӕнгӕ, мӕ ном уыди Барактӕ, мӕ мӕ ном уыди Нерджийы хаудовтӕ. Мӕ джелӕппу рахызти, пъекъайӕн уыдис военный формӕйы мӕ ӕрхаудта созу къуыдыры фӕстӕ мӕ хсын райдыдта мӕ носы здонимӕ. Мӕ мохырдӕм скостмӕ мӕ нӕмо схъӕр кодта, баххуыс-ма мын кӕнут, Боброцкий нолдонмӕ уызын, срохизыны хсынстонмӕ мӕнӕ подвалӕй. Мӕ иннӕтӕ уже мидӕмӕ бахызтысты, мӕ нал федтой, мӕ Бежаны валонӕн загътой, дзы чым лӕппуйӕн баххуыс кӕнӕм, фӕтыхсти, нӕ хотыдтон, стонӕн ӕнӕуодчы столдӕр. Рбахызтыстӕм, рбалыгъдыстӕм ошонгом баракты ӕхсӕнты, рбассыдыстӕм ма йӕм, баввахстӕм ма мын ӕй равдыста ма дон ма пъадвалӕй ӕхсынчмӕ. Мӕ муха уыди мӕ боевой взводыл сӕвӕрдтон, хъуамӕ фехстаин. Мӕ ма кастӕн мӕ лгодер уыди, мӕ мыс фӕстӕмӕ зын пъадвалыл годеримӕ зын уырдыгӕй дӕр не хсынчын дӕр кӕсӕй дӕр мӕ уыцы момент атылди. Мӕ ма йӕ саском нал уыдтой, фӕлӕ йӕ къӕхтӕ судорожнетӕ кодтой мӕ базыдтон ӕй фӕсафимӕ. Ардыгӕй хсточнладмӕ фӕстӕмӕ кастӕн ма скъолайӕ. Афтӕ именно движение-тӕ уыди силуэт ауыдтон мигӕнӕнимӕ мӕ кӕм ӕрлӕуд уырдыгӕй уже иу хъавыдис мӕ зын фӕстейӕ-фӕстеолонмӕ, уӕдмӕ мӕ фӕсонтӕ фӕсафысты. Ну, састӕй нал уыдтон, алоныл ма бафӕлдӕхтӕн ма ӕмӕ иу метр вперед ахызтыстӕм, афтӕ. Куыд фӕзӕгъынц, ӕмгары тыххӕй арты дӕр бахиздзысты, доны дӕр баппардзысты сӕхи, цыфӕнды хъуыддаджы дӕр сӕхи никуы баууон кӕндзысты, ӕмӕ сын уыцы миниуджытӕ ирддӕрӕй фӕбӕрӕг сты 12-ӕм астӕуккаг скъолайы раз тохты рӕстӕджы дӕр. Алон къулмӕ боскъӕфта, ботъӕппӕй ластон ӕй, къулмӕ боскъӕфта мӕ, кӕмдӕр фӕсӕфтӕр, кастисӕм, ста сӕ фӕстӕмӕ балыгъд. Владикы разӕй хастам, фӕстейӕ Тимурмӕ Яник хӕцыдысты, разӕй та схӕцыдтӕн. Владик хъӕр кодта ӕхсынчъытӕм, нӕ ӕхсынчъы абаз разӕй уыдтӕн мӕ нӕ уыдтон сты нӕ фӕстӕмӕ ӕхсынчъы. Уыдон та нӕ куыд уыдтой гуырдзиӕгтӕ, афтӕ нӕ корпусӕй хсын райдыдтой, куыд лыгъдыстӕм, афтӕ ӕхстой. Владик сӕф куыд уыдис, афтӕ лӕугӕ кодтон ӕмӕ йӕ къӕхтыл ма сразу йӕ дыууӕ къахы фӕсӕфыстимӕ ма сфӕлдӕхтис. Физически нал уыди гӕнӕн ма лӕдаиккам нӕ сӕф туг сӕфта. Тедети Яник нӕм баиу ис. Яник афтӕ, дам, сприкриват кӕнджӕн мӕ, дам, смах сӕфы, Владикӕ, дам, ахӕссут. Цӕмӕй, дам, мӕ, дам, стездӕр рализзӕн. Мӕ куыд фӕгӕпп кодта, афтӕ хъуамӕ дӕлӕмӕ хсын райдыдтаид. Мӕ дӕлӕмӕ хсын райдыдта мӕ. Йӕ федтой мӕ, дӕлӕ дӕр райдыдтой хсынмӕ. Сразу дӕлӕ афтӕ нӕмгуытӕ мӕ жыхы агӕпп кодтой, жыхы фӕсӕфис. Ма сыстадыстӕм, зыдтам ӕй, зынӕм гуырдзиӕгтӕн, фӕлӕ нӕ бынӕ дӕр нӕм танк ашыдис уже мӕнӕн, уже ӕндӕр гӕнӕн нал уыдис. Сарайы фӕсте алыгъдыстӕм, уӕлӕрдӕм, Эмалпроводырдӕм. Владикыл сӕмбӕлди, махӕй ничи фӕсӕфи, фӕлӕ та фӕстӕмӕ мӕн йӕ къух фӕсӕфи. Мардӕм как раз мӕ ном уыди, ма мӕхи аппӕрста мӕ къулы рхаудта. Ӕз уверен уыдӕн, нӕдӕр мӕ ныууагътаиккой, мӕ нохӕмбӕлттӕ нӕй ма мӕ ныууагътой. Ахӕм момент ма зыдтон нӕм тынг сыввахс уыди ализӕнджы, нал уыдис мӕ. Иу адӕймагы тыххӕй 40 адӕймаг фӕсӕфа, уый дӕр ус нӕ уыди, фӕлӕ уӕддӕр мӕ нӕ ныууагътой, нал лыгъдысты. Йе нам ӕмбӕхсӕн дӕр нал уыди. Мӕ ам къанауы уыди, Тимур къанауы схуыссыди. Нӕджы уыди мӕнӕ уилдӕр бӕгъдӕг уыди, танк ӕрбахызти, уже мӕнӕ фӕстӕмӕ хсын райдыдтой. Тимур къанауы схуыссыди, ӕз къулгӕрон воротамӕ банчой кодтон, афтӕ слӕууыдтӕн, налджы уыди лӕууӕн. Мӕ мбӕхсӕн та уже налджы ахӕссӕн мӕ. Владик зӕххыл хуыссыд, Яник йӕ фарсмӕ, Тимур къанауы схуыссыди. Мӕн ӕхсын райдыдтой, афтӕ прямо мӕ воротайыл дӕр ӕмбӕлдысты. Хуынчъыты афтӕ мӕ тӕккӕ сӕрмӕ ӕмбӕлдысты, ам къулыл ӕмбӕлдысты. Мӕччӕн зӕхх сӕм нӕ зынди, фӕлӕ къултыл еттыл нӕмгуытӕ ӕмбӕлдысты. Мидӕмӕ воротайӕ бакастӕн, хуынчъы уыди. Ӕз мидӕмӕ бакастӕн, мӕ нӕхи лӕппуты федтон. Мӕ бахъӕр кодтон зӕн. О, мӕн афтӕ танк цӕмӕн баххуыс кӕнут. Мӕ ралыгъдысты лӕппутӕ мӕ. Воротайыл гуыдыр уыди. Мӕ чидӕр фехста. Ворота гуыдыр ацъӕл ластой. Цыдӕр хуызы мӕ ныкъӕрцц кодта мӕ фегом и ворота. Балыгъдыстӕм уырдӕм, баскъӕфтам Владикы, мӕ балыгъдыстӕм, ӕдмӕ уже танк ссыди уӕлӕмӕ. Мӕ нӕм уӕдмӕ Алим дӕр рыскъӕрдта. Дежуркӕйы цурты расастам мӕ рацийӕ Аланы хъӕлӕс фехъуыстон, мӕ базыдтон, мӕнӕ, дам, нын Владик фӕсӕфид 12-ы скъолайы цурмӕ, дам, нӕм ӕххуысмӕ исчи, дам, нӕм расӕт машинӕйыл. Ам куысты машинӕтӕ иу как раз мӕ разы фӕсимӕ ауыл сбадтӕн мӕ рацыдтӕн. Ам мыл фӕндагыл фембӕлдис бирӕ чидӕртӕ мӕ уазгӕ дӕр нӕ кодтой, ола афтӕ у, ола афтӕ у, фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыди, хъуамӕ ӕрцыдаис мӕ сӕххуыс кӕнын хъуыди, хъуамӕ баххуыс кодтаин. Ӕрцыдтӕн мӕ цӕрыйӕфтон Владик, Алан мӕ Тимуры. Владик тынг ӕвзӕр сӕфтӕ уыдис, иу шалдӕр ӕхсты уыдис мӕ цӕмӕн ам рыййӕфтон ацы воротайы мидӕг. Ӕз цъус дӕлдӕр дӕр нӕ цӕ зыдтон точно цы ран сты мӕ цъус дӕлдӕр дӕр ахызтӕн мӕ фӕстийӕ фӕхъӕр кодтой мӕ цӕм фӕстӕмӕ ардӕм ӕрбаздӕхтӕн мӕ сывӕрдтам мӕ больницӕмӕ аластам. Ныртӕккӕ дӕр Хуссар Ирыстоны милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд ӕндӕр тыхон структурӕтимӕ иумӕ ӕххӕст кӕны йӕ сӕйраг хӕс, хъахъхъӕны цӕрджыты ӕдасдзинад, ӕмӕ кусы ӕхсӕнадон фӕткхалджыты ныхмӕ. Уыимӕ иумӕ бахъуыды рӕстӕджы ОМОН-ы дӕлхӕйттӕ кӕддӕриддӕр цӕттӕ вӕййынц сӕ райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ. Хъаруджын ӕмӕ ныфсхаст фӕсивӕд дарддӕр кӕнынц сӕ хистӕр фӕлтӕры традицитӕ. Уыцы тӕрнӕзинад фыццагдӕр рацыдис Гӕззаты Вадимӕй. Уыцы хъарудзинад нын уый бавӕрдта нӕ удты мидӕг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гыццыл хъуамӕ дӕ уды мидӕг дӕр уа райгуырӕн бӕстӕ уарзын. Мӕ джиуи куы уайы, уӕд ма дӕ уыйджы кӕмӕн уыдис, уымӕн ма просто Вадим афтӕ сарӕзта, нӕ мӕ джи ӕвзӕр хъарудзинад бакодта йӕ уды. Уыцы лӕг куы нӕ уыдаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, абон ацы отряд ерын куыд у, афтӕ нӕ уыдаид. Нӕ уагъта уый ахӕм нӕуӕг митӕ кӕнын. Йӕ ныхас уыдис иуылдӕр ӕрмӕст мах искӕмӕн нӕ кусӕм, мах кусӕм ӕрмӕстдӕр закъонӕн, мах кусӕм адӕмӕн. Кӕрӕдзимӕ ӕнгомӕй уый тыххӕй стӕмӕн нӕй, уый амыдта, уый нӕй. Загъта, уӕззау рӕстӕг кӕрӕдзи фарсмӕ куы нӕ лӕууӕм, уӕд бирӕ фаг не суыдзыстӕм. Мӕ афтӕ рахастам. Мӕнӕуи дӕр ӕй уынын кӕны уӕззаудзинады хуызӕн адӕмы кӕрӕдзимӕ ничи ввахс кӕны. Мӕ йӕ уыйас уӕззаудзинӕдты куы рацӕуай, уӕд ӕмбалы уӕхскӕ тынгдӕр фӕхатджынӕ. Сӕрӕджы сырӕзыдтӕн, мӕнӕ хистӕртӕ чи уыдысты, уыдонмӕ мӕнӕн уыдысты сӕвиттонтӕ, мӕ уыдон куыд куыстой, уыцы куыст уыдтон ӕз дӕр, зонын ӕй мӕ йӕ просто мӕ дарддӕр кӕнын. Ныртӕккӕ ОМОН-ы сӕргълӕууы милицийы булкъон Плиты Игорь. Йӕхӕдӕг дӕр кусынмӕ ӕрбацыд 1995 азы. Йӕ дӕлбар ис 300 адӕймагӕй фылдӕр службӕгӕнӕджы. Уыдон фыццаг кусынмӕ ӕрбацыдысты взонгӕй, фӕлӕ фӕлтӕрд хӕстонты фӕрцы райсынц ӕмбӕлон зонындзинӕдтӕ. Гыццылӕй мӕ кӕсынмӕ алкуыдӕр сӕхи вдисынц, сӕхи дзӕбӕх равдыстой. Уыдис змӕстытӕ, иу иннӕ сӕхи алкуы фӕстӕдӕр ниллӕудысты. Исчи хорз адӕм, хорз хистӕртӕ, хорз лӕппутӕ. Мӕ ӕз дӕр бостыр дӕн, мӕ фӕндыдис босайӕн омонмӕ. Ӕрбосыдтӕн мӕ фӕсмон нисал кӕнын. Троевкӕ нӕ кӕнынц, сӕттӕ кӕнӕм алыхуызон дӕр. Вӕййы нал дӕр ерыстӕ, алы видӕй дӕр футбол, мини-футболӕй, футболӕй, мол нӕхи хсӕн, ОМОН-ы хсӕн, стӕй республиканский та вӕййын дӕр участвовать кӕнын байдайынц. В основном илӕг призовой та райсынц ӕхсӕнӕй дӕр, стрелковийӕ дӕр, ма рукопашныйӕ дӕр. Аз дыууӕ хатт вӕййын байдайы республиканский участвовать кӕнын байдайынц, нӕ еттӕ Москва, еттӕм дӕр сӕ кӕнын байдайынц, уым дӕр. Призовой бынат дӕр хӕссын байдайынц. Чи сӕттӕ дӕр вӕййы, чи алыхуызон адӕймаг дӕр нӕм ис, чи же взӕр сӕттӕ ӕрбосӕм, бакусӕм, иннӕтӕ бирӕ хатт хуыздӕр дӕр фӕвӕййы, иннӕтӕ тынг дзӕбӕх сӕттӕ ӕрбосӕнц, ма сын ӕнцондӕр нӕ вӕййы семӕ кусӕн. Психологически дӕр сӕттӕ дӕр вӕййынц, ма уже сӕтты адӕймагимӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, ӕнцондӕр у кусӕн. Лӕппутӕ ног ӕрбацӕугӕ та уӕддӕр куысты сназын байдайынц, фӕлӕ мидӕгӕй сфыссын байдайынц, духтӕ сӕ фӕзын алцыдӕр. Fight! Милицийы къорды куыст у вазыгджын ӕмӕ бӕрнон, ӕмӕ сын уадз кӕддӕриддӕр уӕд ӕнтыстытӕ фӕтк ӕмӕ сабырад хъахъхъӕныны хъуыддаджы. Сауӕй зӕгъӕт ма фылдӕр, уым уын фылдӕр азтӕ сӕо, ног фӕлтӕрӕджы сӕо, ма джы гъдауджинӕдтӕ молсы дӕр. Ма самый главный у нӕ куыст фыдбылызимӕ связан уимӕ, нӕ фыдбылызат молодежи иуылдӕр. Сӕ сӕрон бирӕт дзӕбӕх фесуж болосӕт. Шоцы мӕн афтӕ ӕвзӕрзӕнтӕ макол фенын кӕнӕт, цӕмӕй сӕ службо хӕссой хӕстытӕ мет афтӕ нал. Фӕлӕ афтӕ ну обычный мӕн афтӕ сабыр сӕрды сӕ службо хӕссой шымын цӕстӕг сӕрды. Кӕстӕр фӕлтӕрӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕт, мӕнӕ макуы тырнӕт ӕвзӕрдзинадмӕ, макуы дӕр ӕй фынгӕ фӕкӕнӕт, макуы дӕр ӕвзаргӕ, ӕрмӕст ӕй ӕвзарӕд кӕрӕдзи хсӕн физикон ӕгъдауӕй спарнингты. Ацы республикӕйы ӕрхастам, ацы отрядӕй рахаста йе уӕхсчытыл. Мӕ иумӕ ӕмзу кӕнынч мӕ йӕ адӕм дӕр, мӕ мӕнӕ мӕ лӕппутӕн дӕр ӕрмӕстдӕр ис хорз фӕндиӕгтӕ. Куысты мидӕг о, сӕрды мидӕг о, алыхатт дӕр размӕ сыччуйы ӕфсор фӕхсӕв зӕгъӕд, ма знагы раз сӕ сӕр шы никуы ркъул кӕной. Фӕнды ӕддагон знагад, фӕнды мидӕггагон знагад. Уӕд сӕ зӕрдӕты макуы банымӕг уӕд уарзт сӕ райгуырӕн зӕхх, сӕ фыдыбӕстӕ мӕ сӕ раттӕг адӕммӕ. Где бы в жизни ни был я, вспоминаю всех ребят и тех, кого нет с нами. Вспоминаю наш отряд, вспоминаю всех ребят, и в душе опять звучит грозная ОМОН. Ах, лихие времена, как же нам не вспоминать? Но сегодня зла и слез не меньше. И когда все люди спят, группы вновь идут в наряд охранять покой детей и женщин. Не пугает злая ночь, людям мы должны помочь. Ведь беды чужой на свете не бывает. Час, когда все люди спят, по тревоге наш отряд в воровку прибывает.